Test, test. Dzień dobry. To mówię pijany. Do kamery. Nagrywamy film Messerschmitt 2011. Test, test. Grudzień. Cicho. Mama Ola bardzo zdenerwowana. Ja was pozabijam. Agresja 100. Spokój się. Do kuchni już wejść nie można. Jest tyle butelek. Trzeba zutylizować. Nie. Taka funkcja, że robi automatycznie zdjęcie na uśmiech. Myślę, że w twoim przypadku miało być 0 zdjęć. Bardzo śmieszne. Kuba cicho, bo dziecko śpi. Przepraszam bardzo. Żarcik. Ale wspaniały zoom. Wspaniała jakość. Ostrość. O. Pozdrawiamy. I z tego cichego filmu szybko uciekamy.